Ocen. Co do analizy potencjału możemy dyskutować. To była naprawdę rzetelnie zrobiona analiza, robiona w określonym czasie, nie uwzględniała wszystkich elementów i nie uwzględniała określonego poziomu szczegółowości. I na potrzeby pierwszych celów była i jest w zupełności wystarczająca. Gdybyśmy zrealizowali podwojenie kogeneracji w oparciu o tę analizę, to jest jeszcze dalej obszar szukania tych mniejszych, powiedziałbym, obszarów, którymi możemy później tą kogenerację jeszcze dodatkowo rozwijać. Ale to, tak jak powiedziałem, możemy dyskutować. Miałem okazję brać udział w dyskusji na temat mapy ciepła. To jest coś, co w mojej ocenie ma dokonać pewnego rodzaju zweryfikowania właśnie tamtych analiz. I zobaczymy, jak wykonawca odniesie się do tych wielkości, które zostały przedstawione. Ja tylko przypomnę, to była chyba pierwsza analiza, w której można było w sposób w miarę metodyczny i w miarę merytoryczny uzasadnić, jaki jest rzeczywiście potencjał ciepła i w jakich obszarach on występuje. Dzisiaj mam nadzieję, że ta mapa ciepła już będzie bardziej uszczegółowiona, pokazująca już nawet i w niektórych przypadkach obiektowo, gdzie zapotrzebowanie na ciepło jeszcze istnieje. Natomiast tutaj, panie dyrektorze, nie ma różnicy między nami, jeżeli chodzi o ocenę mechanizmu wsparcia. Ja tylko przywołałem rok 2013 jako pewnego rodzaju totalną w mojej ocenie wpadkę. Jeżeli chce się zachęcić inwestorów do wyłożenia swoich pieniędzy, to nie można im po 5 latach powiedzieć: zamknijcie sobie biznes, a tak naprawdę nikt wam niczego nie obiecywał. To, co my oczekujemy, to przede wszystkim stabilnych warunków rozwoju, a osobną sprawą, i to bardzo ważną dzisiaj sprawą, szczególnie w kontekście opublikowanych wytycznych Komisji Europejskiej, jest to, w jaki sposób powinno się określić tą wysokość wsparcia. Nie zapominajmy o tym, że projektując pierwsze mechanizmy, i to energii odnawialnej, i to energii kogeneracyjnej, próbowano stworzyć takie stymulujące, mocno stymulujące rozwiązania, które niekoniecznie musiały być bardzo dokładne czy precyzyjne, ale miały zrealizować określony cel, może jeszcze nie po optymalnym koszcie. Dzisiaj nie możemy nie wziąć pod uwagę tego, co jest określone w wytycznych Komisji Europejskiej, też które analizujemy, próbujemy znaleźć granice, w których możemy się poruszać, a przede wszystkim musimy też uzyskać odpowiedź Komisji Europejskiej, jak ona ocenia dotychczasowy system wsparcia. To jest ten wniosek notyfikacyjny na ocenę, którego cały czas czekamy. Z tego co wiem, Komisja miała do poniedziałku czas na odpowiedź.